Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Basobok balik kita di Saluk Kreasi dalam acara Basurah. Acara nan kini tujuannya adalah untuk mencoba batanyo kita kanan foto nak Ya. dan kemudian disurahkanlah atanyo kita tadi supaya nanti kita berharap nan mudo-mudo dapat jawapan nan tanyuan. Iyalah. Sehingga warih bajawek tadi go sampai hendaknya. Semoga. Sebelumnya lah ada beberapa episode, silakan Nusa nak cari di channel kita di Saluk Kreasi untuk mencari apa saja yang kita bahas di Basurah ko agak spesial ko. Untuk kali ko Basurah datang dengan menanyakan beberapa hal baru yang dipatanyakan kepada orang tua kita, kepada Mak Katik. Iyalah. Yang pertama nak kita tanyakan, anyui labu dek manyawak hilang kabau dek kubalo. Maksud itu Mak Katik surah kalah. Kalau anyik labu dek menyawak ke, nan menyawak ke kan mencari air. Ya. Di bahagian daerah tertentu tu hilang galuat dek menimbo. Di dalam daerah tertentu labu. Galuat labu. Sebab apa? Secara fisik nan jadi galuat tu ketika alun ado teknik modern nan datang alat-alat canggih nan dipakai menimbo tu labu dikarek di masian. Ya. Bahagian daerah lain namanya galuat. Oh. Labu tu labu cakiak, bisa labu bule. Ya. Itu kalau nan santiangnya dalam adat mundam. Mundam tu ampiang bentuk labu bule tu juga. Ya. Bentuknya dari kuloyang tu. Makanya ada beberapa nama negari mundam sati, ada namanya mundam manjik segala macam lah. Ya. Jadi nani atipi mencari air. Tapi anjik labu ke Pambo air ko nanyui. nampak nyawa air ke anjik kabak aku lah. Tu anunya dulu. Jadi untuk mendapatkan sesuatu, Ya. sementara ingin mendapatkan sesuatu tu nan penting bana untuk transformasi dari sebuah keilmuan. Nan menyawak tu adalah galuat, nan nembe lagi. Jo akan dibawa jo pulang, jo tepat tangan kali sawu air kau. Artinya ketika ingin mencari sesuatu yang lebih baik dalam sebuah kehidupan, nan penting tu hilang. Hilangnya dalam anyuiknya. Ya. Akhirnya kan ndak sembrono nan awak cari itu. Jadi tak ubahnya seperti sambungannya dari nan tadi itu, awak gubalo. Ya. Gubalo ko untuk menggapuk antara nak. Ya. Menggapuk angkabau. Dek asik bagubalo, dek rintang jo nan lain. Ya. Ada jo orang menyebutnya dek rintang jo cigak berayun. Hilang kapau ko. Hilang kapau. Jadi nan gara-gara niat hati nan seketek nan lebih kadang nan awak hilangkan gitu. Kadang-kadang kan kalau dalam bahasa lainnya, kalau di surah lebih dalam kan ada jo mengecen elok dek kilek lo yang datang intan basang kau kilek kacau. Lah hado nan dia awak, lah hado naranca. Tapi ndak de pelihara naranca kuah. Tak ubahnya pandangan nan gaek-gaek kini, nan tua-tua kini terhadap generasi milenial ke. Iya. Ndak masuknya lah jaleh barang awak ko rancak. Tapi dek nyorintang jo gadget jo barang narancak ko nyo anggap ndak ado nyo anggap jadul. Itu paine. Iya, nyo anggap awak ko orang terbelakang gitu. Padahal kata-kata nanda ulu tu makanya orang gaek seisuak lah ingitnya nyo lahirkan lo pitu aja lah dek orang tua awak
Mendapik orang dahulu, kehilangan orang kemudian. Nananyo itu memang mendapik. Nenek mama pengulu sama selesai suatu mendapiknya. Ya. Tapi di masalahnya awak nak ke mencacik, Ya. nan salah nan mudo kolah, salah nan gaek kolah hendak memberi informasi, akhirnya nyoda ulu mendapat generasi nan kudian kolah kehilangan. Kama ka ditanya lai kalau guru mati sore lai hilang. Akhirnya ya, anyik lah kalau adik menimbo, dek ka asik kan mencari sesuatu, anyik kalau Sehingga dak taisi embe na ndak dibawa taisi tadi. tembe nan di bawah kodoh, ndak jadi panuh dah. Bisa dianalogikan awak pergi berguru tu. Ya. Awak pergi berguru kalau secara hakikat Ya. setiap generasi laki-laki di Minangkabau ko pasti isra. Nan isra ko berjalan malam. Ya. Nan orang berjalan malam ko rato-rato di Minangkabau ko sadonyo sama selesai suat. Ya. Terutama di bawah tahun 70-ah. Sajak dari Belanda sampai Jepang segala macam, itu orang laki-laki ko berjalan malam sebenarnya. Ya. Anak berjalan malam ko mencari keilmuan. Anak berjalan malam ko di kawan sebahagian bau uru saja. Akhirnya kan tak jadi ya ko tak bawa pulang dah. Lah hilang kan lu ada menimbo ingin mendapatkan ilmu sesuatu, akhirnya tak tahu ya. Akhirnya tu hilang kan lu ada menimbo. Dek ulah ya dek asik manimbo rupo yo. Seharusnya juga luak aja manimbo. Seharusnya juga lu aku menimbo. Oh galuak kena nanyui. Agak lu aja. Labu ku aja. Akhirnya iyalah. Dek ulah manggu baluan mangko kailang ka baunya. Dek lah. Nyolai pai bau-uru tu. Tapi nandinya sendiri, mamaknya sendiri, ayahnya sendiri santiang. Hanya lupa enggak. Nah, akhirnya Lailang ka bau dek bagu balo. hilang ke bawah dia balo. Awak lah ibu ke balo. Jo padon dia awak aduh bercari je ke tempat siang. Kalau nanti itu Lah kan barangok kalau badan kena. marangok keluar badan padon nantinya di lingkungannya itu lebih hebat pada di orang nanti carinya kuah. Ya, ya. Akhirnya kan hilang ke bawah dia balo. Berarti kalau kita cari maknanya bisa jadi iko bisa ndak hampir sama jo dek ulah mencari pinjai Kapak hilang. Kapak hilang. Bisa diartikan bentuk itu awak taraga mencari sawananya nan dibutuhkan warna itu kapak. Ya. Tapi dek kerana nyurang lebih rancak pinjai, awak satu lo mencari pinjai. Apa lagi kalau mencari pinjai dalam hijau. Itu tambah ndak bersopok-sopok lah itu. Jadi iko pituan Allah lama terlupakan dan sewananya kalau awak bandiang-bandiang jo. Amak saya dalam sedang menulis buku pidato adai alur penyambahan, Ya. pakai itu ulah kamai. Waktu habis de azan waktu cupu. De azan waktu habis de kamai waktu cupu. Kan bisa diartikan hilang nan wajib Ya. gara-gara nan sunat. Bahkan di titik bagu balo tadi, kok keceknya mau balong gua? Iya. Tapi nya dek kerana bagu balo ko lava main sedih buah tangga dondong atau buah main di buah petang rukam. Lagi lo dek mambiak buah rukam deh. Kapau hilang. Batanya ka pulang, anak do kabau. Benar. Makanya secara fisik orang siswa tu kapau tu baiknya ganto di talinya. Ayo yun, nak buliannya berjalan tahu. Tahu kamapainya. Ganto tu kalau awak agak bansai, Iya. itu berbuat dari kayu. Apa bunyi-bunyi belakang-belakang. Langkah-langkahnya kalau lay bapitih nak sama membeli Ya. hanya walianan nan dari loyang nan dari Lancaknya. Bentuk Jadi maknanya sebenarnya dek karajo sesuatu, arok dek sesuatu yang nan paralu na sebenarnya tinggal. ndak terabaikan lingkungan. Abainya je buatnya. Abainya dibuatnya je lingkungan. Padahal nantinya sendiri aduh di lingkungannya aduh. Ingin mendapat sesuatu ke tempat yang lain. Anan di tempat yang lain kok nampak nimbawan hilang kadibangan. Kalau itu bisa aja disebut tadi dek ulah pinjai Kapak hilang. apa hilang Ya. atau arok dek murai tabang pipik di tangan melapihan jo. Tuah. Jadi iko adalah makna ko iyo kabu gubalo jangan pacah pangana Jangan itu. pecah pangana. Artinya
dalam bahasa lainnya, iyo banati po tembak tu dia lamai. Kalau bahasa anak-anak milenial gini, terhadap nanawak kerajuan sesuatu tu fokus awak di situ. Konsentrasi tinggi. Iya, kalau orang gaya sesuatu kan orang memapeh balik. Salah saya cik dulu dapet cik salah saya masuk ke rentong dulu baru dipapeh cik lain ajan cewang pangana ikut nampak lubang cik iko yo nampak rasa kalai yo nampak rasa kalai yo akhirnya lapeh kesudahnya. Berarti kalau dibawa ke bau sao gua bara anu jo tibu ya ado mato pencarian gua. Iya. Padean pangana di situ. Padean sinan dulu. Umpamanya awak ka mengalih di kampung, pakai ketek. Setidak-tidaknya nanti kadai ketek awak ko palapihan tanya orang aduh seluruh barang anda. Iya. Tentu tabek tanya orang lai ko tuan lai ko tuan lai. Tapi awak mengalih kadai ketek tapi harap-harap anda baisi do namanya mengalih jo. Tu mengalih uang kesudahnya. Jadi maknanya bahwa kalimat ko maingekkan awak ko yo. Iya. Maingekkan soalnya jan dek ulah bagu balo. Hilang kabau. Hilang kabau. Jangan dek ulah menyawa. Hilang gayuang gua. Hilang Kalau gayuang. masuk kininya, Bahasa. kalau dalam sikonya hilang labu. Hilang labu. Iya. Itu yang pertama tu berarti. Ya. Nah.